Ананий Кононович Андреев биһиги биир дойдулаахпыт, Саха СССР коммунальнай хаһаайыстыбатын бастакы наркома. 1901 сыллаахха балаҕан ыйын хөпө үһүс күнүгэр төрөөбүтэ. Биһиги кылаас ытык сирдэринэн айан бырайыак чэрчититтэн Ананий Кононович Андреев олорбут сайылыктарыгар бара сылдьыбыппыт. Ол дэриэбинэбититтэн чугас Булгунньахтаах алааска баар. Онно Ананий Кононович төрөөбүт 100 сылыгар 2001 сыллаахха балаҕан тутуллубута. Кэлин мэҥэ таас турбута. Ананий Кононович сахаларыттан бастакы үрдүк үөрэхтээх инженер-теплоэнергетик. Кини оҥорбут үлэлэрэ Саха сирин сайдыытыгар улахан оруоллаахтар. Ананий Кононович үлэлиир-хамныыр үгэнэ дойдуга репрессия кэмигэр түбэспитэ. Балыырга түбэһэн 10 сылга хаайыллыбыта. Кини сырдык аата 1996 сыллаахха ырааһырбыта. Ананий Кононович Андреев сырдык аатын үйэтиттэн кини аатынан уулусса, төрөөбүт алааһыгар сквер баар, кини аатынан стипендия олохтоммута. Биһиги Ананий Кононович Андреев диэн өссө биир улахан киһибитинэн киэн туттабыт.